Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Syiarus Salikin, sama-sama kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat. Kita niatkan istighfar kita, minta ampun kita kepada Allah Ta'ala dan penyaksian kita kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan keduanya itu, mudahan kita diampuni lawan Allah akan dosa kita yang terdahulu, jua dosa kita yang terkemudian, keluarga kita, wabil khusus orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat, mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan juga dengan berkah majelis ilmu, dengan berkah maulidnya Rasulullah yang sudah kita baca tadi, mudah-mudahan kita segala hajat, segala apapun yang kita laksanakan, kita jalankan, mudah-mudahan semua yang kita jalankan, yang kita laksanakan itu mudah, mudah-mudahan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأهل بيته الكرام، ثم الصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظيم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Telah berkata Syekh Abdus Samad Al-Falembani di dalam kitab Syiarus Salikin tentang masalah sembahyang, tentang masalah rukun sembahyang. Rukun yang kelima yaitu rukuk, wajib di dalam sembahyang. Yang kelima rukuk beserta tuma'ninah. Itulah ya, yakni serta tetap sekira-kira lulus sempat membaca Subhana Rabbiyal Azim. Itulah ya.
Nah, jadi ini malam kita sedikit membaca di dalam kitab Syiarus Salikin tentang masalah kewajiban di dalam sembahyang, rukun di dalam sembahyang. Seandai satu rukun kadada terlaksana, kada takerja oleh kita, kada akan sah sembahyang kita itu. Nah, jadi patut bagi kita orang nang Islam, orang nang beriman mengetahui tentang masalah syariat. Di antara syariatnya itu yaitu tentang sembahyang, mengetahuinya, mempelajarinya, hukumnya wajib. Jelas saya lah ya. Nah, jadi kada boleh, kada wajib dikaji, wajib dipahami. Nah itu ya. Itu masalahnya yang dikisahkan ini tentang syariat kita punya Nabi ya kalalah. Jadi sembahyang itu datang daripada Nabi. Contohnya lagi puasa datang daripada Nabi. Contohnya lagi zakat, naik haji, ibadat-ibadat nang zahir nang kelihatan tah, semua datang daripada Nabi. Yang wajibkah ataupun yang sunnatkah? Mun kita sudah kita kaji, kita pelajari, bagus benar, baik benar. Bahkan wajib hukumnya kalau itu nang wajib kita kerja, wajib dikerjakan. Itulah ya. Nah, jadi di sini ujar sidin, ujarnya Syekh Abdul Samad Palembani, ujar sidin adalah ruku serta tumakninah. Yalah ya. Jadi setiap rukun di dalam sembahyang ada yang mengatakan rukun fi'li. Jadi rukun fi'li berpindah ke rukun yang lain, berpindah ke rukun yang lain, pasti menengahinya itu tumakninah. Jadi rukun amunnya itu berpindah, sebagai contoh kita baca Fatihah ya kala. Nah itu rukun kalau lah baca Fatihah. Nah selesai baca Fatihah kita baca surah. Nah selesai kita baca surah kita hendak rukun. Nah rukun itu tumakninah itu diisi, karena rukun tumakninah ini pembatas daripada rukun. Nah jelas saja lah biar makanya diadakan tumakninah. Nah pembatas daripada rukun. Jadi perpindahan rukun ada tumakninah di tengah-tengahnya itu. Nah tumakninah ini, tumakninah itu sepaling cepat tumakninah nang kaya kita mempejamkan mata. Nah keseban adalah kayak kita pejam tak, itu nah laju banget tuh. Nah jadi berbeda orang cara tumakninah nih. Ada orang nang cepat benar, ada orang nang kaya bernapas, ada orang nang kaya sedetik. Jadi beda-beda orang, beda-beda lah, biar tergantung hati masing-masing. Nah, amunnya hati sudah hanya merasa berpindah dengan rukun yang satu, contohnya inya belum rukun nih, lalu inya rukuk, nah hatinya umpat juga berpindah ke rukuk, nah itu sama aja tumakninah, jelas saja lah biar. Nah itu yang dimaksud dengan tumakninah. Artinya paham tumakninah ini pertengahan daripada ruku. Yakin bahwa tumakninah ini membatas daripada rukun. Jelaslah biarlah, membatas daripada rukun. Jadi tahu kita, jadi kada seberataan kalau nang ruku iya i'tidal ya sujud kada kayak itu. Jadi ruku juga i'tidal juga. Nah di tengah-tengah i'tidal dan ruku ada tumakninah. Lah itu kalau lah ya. Nah itu syariat yang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban kada boleh, kada kita harus tahu dengan itu kita. Ya kalau lah amunnya kada tahu masih berdosa lagi pun, masih berdosa. Nah itu yang dimaksudkan lawan sidin. Dan sunnah di ketika kita melakukan rukuk itu mengucap Allahu Akbar. Nah jelas kalau sudah. Jadi Allahu Akbar di ketika rukuk hukumnya sunnah. Kalau seandainya tertinggal bang, kenapa ada batal sembahyang kita? Jelas seleh. Nah itu monnya tertinggal, tapi ada yang mengatakan makruh tertinggal. Menbaca bagus, sunnah dapat pahala ya kalah, dapat pahala sunnah. Nah cuman tahu sudah lawan hukum. Allahu Akbar di ketika rukuk hukumnya sunnah, kada wajib bian. Jadi jangan temakan habar lagi sudah. Nah ini pelajaran yang kita pelajari dari kitab nang orang wali.
wali nama ngarang kitab ini nang diambil daripada kitab wali juga. Siapa? Imam Ghazali. Maulah salah Imam Ghazali, kita mungkin lah, kadang mungkin salah. Nang salah siapa? Orang namanya menyalahkan. Nah itu lah ya. Jadi jangan disalahkan. Wajib bagi kita bersangka nang kuat bahwasanya ini kitab Bujur sudah jelas ini ambilan daripada kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al Imam Al Ghazali. Sudah yakin data pelajarannya kayak itu sudah kan? Jadi kata kawal lagi sudah kita ini seandai contoh orang hendak membunguli kita, kata kawal lagi sudah kita paham, kita tahu ilmunya sudah ya kalau pian. Dan juga jangan kena racun non orang nang kada paham. Orang wajib je hukumnya, jangan mengambil pendapat inya. Kita belajar sudah aja kita hukumnya sunnah. Takbir di ketika rukuk itu hukumnya sunnah. Ujar kita tak kenapa jadi kayak itu. Kitabnya ada. Ya kalah kitabnya ada. Imbah itu pendapatnya oleh Al Imam Al Ghazali. Nah, jelas lah ya. Alhamdulillah. Masya Allah. Itu dan lanjutkan olehmu akan takbir itu hingga sempurna ruku. Lanjutkan takbir pas di barnya adalah pas di barnya sudah sempurna ruku. Jadi pas di bar tak ruku sudah. Nah, jangan nang di Allah pas sempurna, jangan terlambat ngarannya. Temennya terlambat tuh batal lah, kada batal. Intinya mau terlambat kah kalajuan kada batal, tapi pahala sunnah ada dapat. Nah jelas sejalih lah kalau yang pamapian Allahnya panjang benar, Allahu Akbar sampai 17 rakaat nih umpamanya. Jadi ruku ini sudah sempurna tapi belum habis lagi Allahu Akbar, kada apa-apa pang, cuman pahala sunnah kada dapat. Yang sunnahnya itu mempaskan di bar itu sudah sempurna ruku. Nah itu nang sunnahnya leh. Cuman kalau batal kada leh, kalau batal kada batal. Jelas lah. Alhamdulillah jelas mana nih. Insyaallah kau jadi guru Imam Ghazali gurunya ayah kan sesaman aja bisi murid wali kutub. Ini kutubul ulum yang melajari kita ini malam ya kalau lah kan gampang-gampang. Muhanya aja pang kayak ini nak model. Johirnya jangan kayak ini tapi dalamnya Imam Ghazali ini malam kita. Ya kalau biar hati-hati nih bisa. Allahu Akbar. Rami pokoknya mengisah masalah Imam Ghazali ini rami pokoknya insyaallah. Ujarlah apabila tuh orang senang idolanya tuh nang diidolakannya ulama-ulama, bahkan ulama itu nang berpangkat kutub. Sebagai contohnya Imam Ghazali, sampai-sampai rindu inya dengan Imam Al-Ghazali ini. Itu karena dirinya itu seakan-akan modelnya tuh nah Imam Ghazali itu kada terpisah dengan inya. Jadi inya berkata-kata, inya berpikir, hatinya mengelola, dikelola hatinya seakan-akan Imam Ghazali yang mengelola inya. Jadi kalau seandainya Imam Ghazali yang mengelola, ya insyaallah murid-murid Imam Ghazali ini alim berada. Itu kehebatannya Imam Ghazali itu. Tapi bang harus bujur-bujur jadi idola dulu, harus bujur-bujur mentakzim, menghormat dengan sidin dulu. Sayang Pak Asian lawan sidin. Kalau seandainya kita kada Pak Asian lawan Imam Ghazali, kada mau parak sidin lawan kita. Yalah ya, kada mau. Jadi kayak itu caranya. Itu bocoran dari Imam Ghazali, itu bocoran dari sidin. Dari siapa-siapakah? Seandainya Syekh Abdul Qadir Jailani kayak itu juga sama kayak itu juga. Wali ini kada pernah mati ya kalau lawian. Wali itu selalu hidup inya. Cuman mata kita nang zahir ini kadang mendustakan ya kalau. Sampai dikisahkan di dalam hadis sahaja innama khuliqtum lil abadi wa innama tunkalu min darin ila darin fa habbadan naqratu wan na'im salamad. Innama khuliqtum lil abadi. Ya pajar Allah Ta'ala tahui olehmu jasidin bahwasanya semua wali, semua nabi
yang inya sudah kujadikan wali dan nabi, semua itu kada mati ya Allah Ta'ala. Mereka itu berpindah daripada negeri dunia ke negeri akhirat. Maka bahwasanya perpindahan mereka itu sebaik-baik perpindahan, sepaling nyaman perpindahan, dan mereka itu tahu dengan kita nang hidup gini. Nah itu. Jadi perpindahan orang-orang wali, orang-orang nang soleh, apalagi nabi, itu perpindahan yang paling nyaman. Di mana? Di akhirat. Adapun dunia bang, nyaman lah kada nyaman. Dunia ini kada nyaman bagi orang yang beriman. Jadi kalau hendak bernyaman-nyaman, hendak berbahagia-bahagia di dunia, itu lain. Itu bukan gasan orang yang beriman, bukan gasan orang yang soleh. Orang yang beriman nyamannya, bahagianya di negeri akhirat. Jelas lah. Jadi gitu kita. Jadi wajar-wajarlah kita seandainya hidup kita di sini berusaha, beruyuh-uyuh wajar aja Pak. Tapi karena pensiun pas mati, nah itu ya kalau lah itu pensiunnya kita kena apa aja. Imam Ja'far As-Shadiq mengata di dalam kitab Syarah Hikam, man talabahu rahah fid dunya lam yukhlaq abada. Siapa orang yang hendak menuntut ar-rahah itu ketenangan di dalam dunia, lam yukhlaq abada, katakan tercapai selama-lamanya, katakan tercapai. Kalau hendak santai, hendak nyaman di dalam dunia, kada akan tercapai. Senyaman-nyamannya orang di dalam dunia pasti ada sakitnya. Itu dunia. Siapa aja banyak sudah buktinya, bukan di orang, di kita seorang sudah ada. Senyaman-nyamannya kita mesti ada sakitnya ya kalau. Atau makanan sebagai contohnya, makanan tuh nyaman dimakan, tapi sampai ke tenggorokan kada lagi nyaman, apalagi masuk ke dalam perut jadi penyakit tuh ya kalau lah. Banyak nangka itu, banyak. Nah itulah dunia. Nah yakin sudah pinandu dengan kisah-kisah dunia, jadi kada lagi sudah mengharap dengan dunia, jangan lagi dijatuh cintai dunia. Sudah paham kayak itu. InsyaAllah paham buhan biar ni alim-alim, insyaAllah maulah kada paham ya Allah. Imam Ghazali gurunya. Jangan sampai kada paham. Nah itulah biar. Dan sunnah mengangkatkan kedua tangan. Itu nang hendak rukuk tu kalau lah, jadi mengangkat tangan dulu, Allahu Akbar ya rukuk. Jadi sunnah pas mengangkat tangannya tu nah. Sunnah mengangkat tangan pada takbiratul ihram dahulu sebelum itu kemudian maka taruhkan kedua tanganmu itu di atas kedua lututmu. Nah itulah bin. Jadi Allahu Akbarnya sama nang kayak kita nang awal tadi, awal kita hendak sembahyang nama angkat tangan. Jadi pas rukuk, jangan pas rukuk hanya angkat tangannya itu luput ngarannya. Jadi pas kita sebelum hendak rukuk angkat tangan. Nah, itu sunnah. Itu sunnahnya kayak itu. Beda-beda pendapat ulama lah, cuman malam ini pelajarannya kayak itu. Nah intinya kayak itu, hormati Imam Ghazali ya kalau bian. Pakai yang ini ya kalau pakai yang ini karena apabila kita sembahyang karena sembahyang sunnah kah atau sembahyang wajib, pakai yang ini dulu dihormati sih. Di sini mulai jadi kita masa kada kita pakai. Ya kalau jangan kada dipakai. Apa jadi guru baharinya latau guru nih kasihan memadahi ya lah, kita kadang pakai kasihannya guru kan, jadi harus pakai aja. Itulah bian. Kemudian maka taruh kedua tapak tanganmu itu di atas kedua lutut, maksudnya di lutut. Itulah bian. Hanya di atasnya sini paha kada di lututnya, maksudnya di lututnya. Di lutut kita juga ya kalau. Dan engkau dirikan kedua batismu itu, dan engkau sama ratakan belakangmu dan lehermu dan kepalamu seperti papan yang terbentang atau papan yang satu. Nah itu jadi kepala, leher lawan bahu sama. Jadi ibarat diandak lawan, ibaratnya ditaruh papan di situ, papannya kada jatuh, nah itu kada gugur lah. Nah kayak itu gitu sidin.
Ini dua pendapat itu, ada yang memadahkan itu hukumnya wajib, ada yang memadahkan itu hukumnya sunnah. Karena rata itu rukun dalam ruku. Nah itulah biar kita ratakan mun masih kawa, mun kada ada udzur. Seandainya pinggang sakit sudah karena Tuhan umpama lah, jangan dipaksa juga. Sudah kayak itu sudah keadaan ya lah biar. Nah itu menjua ada udzur, kalau ada udzur. Tapi kalau kada ada udzur harus ya, kalau harus bahkan ada yang mengatakan wajib hukumnya diratakan. Nah, rata itu kepala tadi ya, kalau lah leher di sini ya, kalau bahu di sini. Nah itu ya, jadi ratainya paham bubuhan pian insyaallah. Dan sudahlah. Dan engkau renggangkan kedua sikumu daripada kedua lambungnya, dibuka katalah bian, dibukakan daripada lambung. Si lambung ini mengenai lawan apa, paha kah? Nah itu kalau bini-bini kayak itu rasanya lah. Kalau laki-laki kadalah dibuka lambung lawan paha, ini direnggangakan. Tetapi jika ada yang sembahyang itu perempuan atau wadam sekalipun lah, jadi perempuan atau bencong nih nang sembahyang nang bisi kelaminnya dua, nah maka yaitu sunnah dihimpunkan setengah anggota dan ya, setengah apa tadi anggotanya itu kepada setengahnya, artinya dirapatkan kalau perempuan. Dan dibaca oleh dan baca olehmu dalam rukuk itu subhana rabbiyal azim 3 kali, dan sunnah ditambahi wa bihamdihi. Nah itu jadi sangat sunnah dibaca subhanallahil azim, menambahi sunnah wa bihamdihi. Nah jelas lah bian, jadi cukup dengan subhana rabbiyal azim, hendak menambahi lagi sunnahnya baca wa bihamdihi. Nah itulah bian bahasa kitanya maha suci Tuhanku yang azim, yang besar, yang agung, wa bihamdihi, dan dengan segala pujian kepadanya. Nah itu bahasa kitanya tuh. Jadi di ketika ruku bujur-bujur sidin tuh agung, kita panghina. Kenapa? Itu keadaan kita ruku lah, di waktunya pas kita terlihat dengan keadaan ruku. Jadi yakin ini sudah keadaan, sudah pekerjaan, sudah menyaksikan bahwa yang dikerjakan itu kisah orang yang hina. Nah bacaannya itu hatinya harus juga hina, kayak itu ya kalau lah. Jadi sinkron karena berataan, jadi karena gawian pas, mulutnya pas mengagungkan, hati juga pas. Maulah luput lagi, maulah kada ingat lagi sembahyang kalau pas berataan. Dah mau pasti ingat. Alhamdulillah, syukur ini malam kita belajar. Alhamdulillah ya kalau kita kau belajar tentang kayak ini. Nah jadi tahu kita sudah alhamdulillah, syukur benar, bersyukur kita Allah Ta'ala ditakdirkannya tahu dengan ilmu yang seperti ini. Kawan kita, keluarga kita, bahkan umpamanya nih orang tua kita, datu kita nih, umpama kada tahu dengan pelajaran ini, tapi kita nang tahu, alhamdulillah kita bersyukur benar. Jadi disyukuri ya, nang kakaya ini disyukuri banyak-banyak, disyukuri, terima kasih banyak-banyak ya. Kalau lawan Allah Ta'ala nih, lawan Rasulullah, terima kasih juga karena sidin meridoi kita, alhamdulillah tuh. Syukur benar. Sampai-sampai apa di dalam kitab itu ya, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tanda terima kasih sidin kepada nang malajari sidin apa aja, ana abdun man 'allamani harfan wahidan ya sidin, aku ini budak bagi orang nang malajari aku satu huruf ya sidin. Insya'a ba'a ya sidin, amun inya mengkehendaki aku jual aku ada apa aja sidin. Fa insya'a ataqa wa insya istaqarra, amun inya hendak memerdekakan aku kada jadi masalah, amun inya masih hendak maulah aku budak pun kada jadi masalah jadi sidin. Itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah,
tanda sidin terima kasih ya kalau lawan Imam Ghazali ya kalau tanda sidin terima kasihnya. Alhamdulillah itu sidin lawan guru sidin ya kalau cocok aja bang orangnya jadi Imam Ghazali, Imam Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah, dan jika engkau sembahyang sendirian atau engkau imam padahal ridho si makmum. Nah, jelas lapian. Jadi kalau kita seandainya dijadikan imam, kita harus tahu dengan makmumnya kita. Ada boleh makmumnya kita tuh kada ridho lawan di kita. Awas jadi guru bahari kalau seandainya kita jadi imam si makmum kada ridho lawan kita. Awas Presiden. Itu salah satu ciri kena orang yang kada dapat rahmat di hari kiamat. Jadi mun seandai contoh kita di wadah keluarga atau di wadah manakah kita tahu yang si makmum jamaah ini kada senang kada ketujuh lawan kita, jangan jadi imam walau kita poseh, jangan dipaksa. Karena munnya makmum kada ridho habis kita mulainya benci lawan kita, sangka jahat lawan kita, kasihan inya nang kasihan. Kita ini sudah rahmannya jarang ada dalam hati ini si makmum pulang kada ridho lawan kita kedua kali kan, tahu kita menyumpahi lawan si makmum, kasihan pulang inya. Jadi modelnya tuh bebalas-balasan dosa ngarannya. Jadi bagus kita baalah aja gin, gak usah jadi imam gin ya Allah. Kalau si makmumnya kada ridho lawan di kita, tapi kalau ridho aja silahkan jadi imam kada apa-apa. Nah itu maksudnya di sinilah. Padahal harus ridho makmum dengan dilanjutkan, maka lebihkan olehmu daripada 3 hingga 7 kali. Jadi apabila si makmum tuh ridho aja kita 7 kali kita baca, artinya lawas tuh kalau rukuknya. Tapi kadang awalnya kita di masyarakat hendak 7 kali kita kawa jangan apalagi 11 kali bah ini goreng apa orang nih jangan ya kalau mun sendiri silahkan hendak 21 kali ya enggak apa-apa juga mun sorangan. Tapi kalau beimaman jangan hendak mentes makmum kita di sini jangan amburadul Fatihah panjang aja dehem sudah ya enggak. Padahal di dalam dehem itu jangan sampai dikatakan dalam kitab Fathul Mu'in itu dehem itu bisa menjadikan botol sembahyang walau dengan sekali dehem, karena ini memaksudkan menagur orang. Di dalam sembahyang itu kada boleh menagur orang. Kita ini sembahyang menghadap Tuhan, kadanya menghadap orang bang ya kalau lah. Sampai Imam Ghazali mengesahkan dalam ini kitab juga kan jadi kita sembahyang seyugianya sepantasnya, jangan melihat memikirkan yang samping kanan samping kiri apalagi yang di belakang. Jangan amunnya kita memikirkan yang di kiri nang di kanan, sembahyangnya tuh sembahyangnya tuh nol jadi kada ada bisa apa-apa, kosong sembahyangnya. Iya nang kosong tadi itu nang bisa maulah masih mengerjakan nang keji dan nang mungkar di situ kenanya. Nah jadi kita lagi lihat ya kalau diri kita kayak apa tuh sembahyang. Kadang-kadang ujian yang paling berat apa kekanakan. Nah itu jadi bagus saja ada kekanakan di rumah waktu sembahyang tuh ujian yang kalau latihan lah. Jadi suruh aja kekanakan permainan dulu kita sembahyang kayak pelatihannya bagus kada hati kayak itu lah. Atau dijingoknya kah tapi ke kita bamamai kah kita kada. Nah itu ujiannya harus ada ujian ya kalau lah ya. Juluk bahasanya. Allah seandainya inilah kita betapi kada berselawat umpama dibuka lah kekanakan dibukanya lakas ditutup kada batal asal lakas ditutup asal cepat kita tutup. Nah kalau kita kada menutup juga itu bisa batal, itu bisa batal kalau kita kada cepat menutup. Nah itulah biar. Dan sunnah lagi dibaca di ketika rukuk, tapi yang sebelumnya harus dibaca tadi subhanallahil azim lah. Nah jadi setelah itu dibaca, baca lagi ini apa doanya, Allahumma laka raka'tu, ya Allah bagi engkau, untuk engkau, raka'tu ulun rukuk. Rukuk itu jangan kita tuh menyerahkan diri gitu lah biar. Jadi rukuk itu bahasa kitanya menyerahkan diri, menghinakan diri. Nah cuman belum terlalu hina kalau rukuk nih.
nang sujud itu nang basar bujurihina tuh waktu sujud kena. Jadi rokok ini bagi Tuhan aja ulun menyerahkan diri. Nah itu. Wabika dan bagi engkau amantu ulun percaya. Itulah lian. Walaka aslamtu dan bagi pian jua ulun ini berislam. Nah itulah lian. Jadi bahasa kitanya Islamnya ulun karenamu ya Allah. Nah itu tak. Khasya'a sam'i ulun khusyuk ulun mendengarkan tadi enggak ulun nih. Wa basari dan juga penglihatan ulun. Wa makhi otak ulun. Makhi itu otak lah. Azami itu tulang, asabi kulit. Iyalah, tulang kah kulit kah? Tulang otak. Urat lah, urat asabi itu urat. Wa mastaqallat. Itulah. Wa mastaqallat bihi qadamayya lillahi rabbil alamin. Dan ulun renggang dan ulun nyatakan kadami berdirinya ulun serta ruku ulun hanya gasan-pian Tuhan semesta alam. Kan kayak itu tuh orang rokoleh sekalinya. Kita kayak itulah kira-kira. Insyaallah kayak itu kelebihan. Lah di ketika rokok tuh nak ingat kata kah kita ini menyerahkan diri lawan Tuhan kita. Di ketika rokok tuh nah. Nah, ya, cocok aja bang, cocok aja orang bahar itu sembahyangnya orang bujur-bujur sembahyang menghadap Tuhan, bujur-bujurnya sembahyang menghadap Allah Ta'ala. Kayak ini bang isi orang bahari. Mudahan kita kayak itu bang. Mudah-mudahan ya kalau dan langsung aja ke bawah lah ya. Dan makna khusyuk yaitu menghinakan diri, itu juga nyaman. Dan disertakan dengan hadir hati, ya, jelas lah biar. Jadi hati juga harus hadir karena boleh kada dihinakan diri, hati ingat. Nah, itu di hadapan siapa? Nah, itulah biar. Nah habis. Jadi rukun yang ke-6 i'tidal. Itulah ben wallahu alam bisa sampai situ jigin dulu lah bian. Jadi seminggu sebutin rukun panjang kisah kita ya kalau ada apa-apa. Aman-aman aja. Mudah-mudahan aja telah dengan berkat kita mengaji kitab, dan kitab ini dikarang oleh wali Allah Ta'ala, seakan-akan kita mencari kawan, seakan-akan kita berteman dengan wali yang kita baca ini. Mudah-mudahan sampai ke mati, sampai ke akhirat, sampai ke mahsyar, sampai ke surga kita tetap berkawan lawan sidin. Mudah-mudahan aja tuh. Nah tanda pulang kita membuktikan kita kawan sidin, kita laksanakan apa yang diperintah lawan sidin ya Allah. Mudah-mudahannya salah satu ya Allah, salah satu pendapat ulama, jikalau orang soleh itu sudah kadada lagi dibaca kitabnya orang soleh atau nasihatnya kita pakai, itu sama kita berkawan dengan orang itu, atau dengan bahasanya sama orang itu kita berdiam di rumah orang itu, orang soleh. Namunnya kita berdiam, mun kita bersama dengan orang soleh, dan mungkin Tuhan menyiksa lawan di kita, dan mungkin. Itu kerahmatan maghfirah kita biisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kita nih kasih sayang bang, pun kasih sayang luar biasa sidin, kita mungkin. Nah insyaallah ya kalau biar. Mudah-mudahan ya kalau mudahan hati kita kada pernah malas, mudah-mudahan hati kita tuh selalu senang amunnya membaca kitab-kitab orang yang baik, orang yang soleh. Mudah-mudahan selalu istiqamah di dalam segala kebaikan, wabil khusus menuntut ilmu agama ya Allah. Wabil khusus ini karena di dalam menuntut ilmu agama di situ nang dikisahkan salah satunya cirinya orang mati syahid yang hatinya selalu hendak menuntut dan menuntut bujurinya lawan agama. Itu apa jar guru bahari jar man mata ala hadhil halah mata syahida. Sanjisidin siapa orang nang mati di ketika nang kayak ini jasidin nang pas nang baca kitab kan, mati di ketika baca kitab atau setelahnya, tapi nya dalam niat menuntut ilmu, niat inya menuntut ilmu agama, mati inya itu mata syahida, matinya nya syahid. Inya mati syahid, amun mati syahid lepas daripada perhitungan. Jadi dosa
amal kada dihitung langsung dimasukkan Tuhan ke dalam surga syukurnya. Itu nang kita cari itu nang kita cari pun. Alhamdulillah, mudahan kada bakal koleran, mudahan. Ini Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأسألك الجنة يا الله بغير حساب. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.